Kita meda. Enda janggal kita meda. Okey, sekarang ni saya berada di Rock Shop Aeon Mall, Aeon, Aeon Mall, Aeon Mall, Aeon Mall, ya, dekat Kuching, ya. Uh, sekarang ni saya tengah menjadi seorang member untuk The Rock Shop di sini. So, harap anda-anda semua kalau anda nak pergi membeli belah, membeli baju, membeli seluar, membeli apa saja, nak cuba apa jenis, anda boleh pergi ke The Rock Shop Kuching di Aeon Mall. Ya, di belakang saya ada beberapa wanita-wanita yang begitu rock sekali. Satu sedang melarikan diri, dua saja tinggal di sini. Yeah. Dan saya sekarang ni menjadi member. Pasport, saya tak ada pasport. Nationality Malaysian. Baru orang itu saja. Baru orang. Ah, baru orang. Maksud dia, maksud dia ini baru baru orang. Ah, baru orang apa? Alright, let's do this one more time. Kamu orang sudah cantik-cantik kau. Okay, jadi aku dia tu dekat Mupuk baru je dah beli baju ngau garik-garik hari rock shop bak Kuching. Okay, saya tu cukup sporting jadi aku dah jadi member. Memandangkan aku dah jadi member The Rock Shop bak Aeon Mall Kuching. Jadi aku dekat Malang saya tu semua what a steady place to go. Alright, and then also become a member here, okay? And then kita bisa 70% discount and 50% discount and sometimes entik in one udah jadi member nuan boleh boleh 10% discount bak mana-mana rock shop secara whole life. Okay, now Girls, what should we say now? Bye. Yeah. Okay. Tak lepas menyawa. Ni am no no panzuat deh. Tekan kita ubat pusian. Saya saya aku bilang. So, anda ni ingat subscribe Ya, Jonam. This is the Jonam. Yeah. Ya, maka kita medak hari itu yang kau hujan. Awas dua ya. Nurun dekat nyerek slot. Nampak kemari seluar ya udah rumah ya enggak lah. Kena tengok. Kayak kita nemu cerita bukan slot dia ya seluar. Hari itu hujan. Tak dia kita akan medak. Um, Di atas dah buka. ah, belum. Sudah buka lah. Tak. Kena pasti. Sudah buka. Kayak Sebab dia. Itu kita ni tiah kia aja. Kini ke jalan ya, kita pun nemu. Ha. Bedau dibuka. Nada boleh di tengah. Yes. So di atas tu boleh buka. Hello. Malaysia. Kita itu benar kan bedau live. Ya ya. Real life ya. Ti ti ti. Jadi seduai akan ngacau orangnya ngecat. Atas dia ngecat. Kampung lah medak, ya sudah ngecat, ya ya ngecat ya. Ya ya ya. Pak inikah? Di manakah saya? Di manakah saya sekarang? Hello, what's up, gang? Dia tok kami ba, nama nama tok? Dia tok. Memori. Ah, memori, memorinya pengingat. Betul tak? Memori eh. Nama reti memori? Memoir. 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 Ngaga kediri nya reti iya memoir-moir. Ya. Memoir-moir, memoir-moir osas. Osas aja tabak agi bunyi. Memoir-moir, memoir-moir osas. Mu ke dalam tu, mu ke dalam tu. 100. Nyin nama nyin Urban Tribe. Boleh tanya. Nembiak orang tadi ngiga duit meri percun. Nembiak tu. Oh, ngeruk-ngeruk duit kena meri percun. Yo, ambil dompet tu. Tinggal Ha? tu. Dia dia bakal. Rupiah dah tinggal kita. Hey. Oi, Ih, kau ada nama lu sama duit. Nyanyi kau aja ya. Eh, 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 eh. Habis kau apa? Nhậu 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 ngồi nhậu nhậu chẹ. Dan Video kan nama? video. Ya. Dah. Beli tu bak dia wai serian. Nak ingat tu dia tinggal kereta. Kau boleh buat. Ya. Dia tu kami buat jelatung. Menua siti. Jelatung menua orang. Iya nya dua bas selalu sangkai. Malam hari nak temuk maya. Kami diatu benung irup ai ti cukup bisa. Ti ngasuh anak tinduk ai kopi. Kopi kapal api. Bekabuna. Bekabuna. Nyadi pejalai tu mengambil masa um, agi bisi 3 jam. 3 jam da agi terengkah ba menua ketua. Laban jalai jai cukup mayuh belubang. Cukup mayuh bonggol unta mega ka jijimat mega lebuh kita nengah jalai iya. Aaa Pan Borneo ba Sarawak enggai ke kita lekat ba Jalai tar. Ba jalai tar lalu disimen orang lalu nyadi batu katak terbaru. Yes. Bagi kita ke baru riba anang nup enda nemu ngena Waze nadai nemu ngena Google Map enda nemu macha jalai. Anang nyusah ke orang anang nyusah ke diri. Alai. Nyadi enti kita bisi ka overtake lebuh jalai Gunung Selikuh pastika kita nemu lebuh tu ngagai kita ke malam hari aja ke deriba malam hari pastika kita bisi chukup experience anang ka overtake ngapa nadai bisi bekebuah nadai nemu nama baka nyadi. Okay. Kita pernah nemu malam ti sunyi kita pakai tidak ulih ninga bunyi burung pun bisi. Di dalam air yang tenang jangan disangka tidak ada buaya juga jangan disangka malam yang sunyi tidak ada kereta yang di sebelah sana. Dah binatang yang begitu ramai sekali di sini. Ya. Dan ingat lebuh telah duduk ngirup kopi. Nya aja ari kami Datuk lagi dekat latar. Nyadi kami ngirup lo. Ah. Ba jelatung ditu. Burger beef burger duit ti, ai kopi duit ti sepuluh ringgit. Anang meh ingat. See. Hey. Ya, nyadi ke malam tu uh, ditu aku berada ba Selangau. Iya nya syarikat Impian Selangau, Sibu. Sini ninga bunyi bas. Baru pulai ari Sibu tu uh, minggu tu tadi trip ngagai Betong kena ke Vokbet lalu uh, terus pupuk terus ngagai Kuching sing adu ka pengawa belaku agi tu udah. Tapi nganti dulu lah ne menyadi nyadi nyadi action star tauka enda. Okey um dah nya pulai ari Kuching ngetu ngetu ba Sibu. Ngetu ba Sibu dulu dah nya mupuk pulai ngagai Bintulu. Ke nama nadai ulih ka sehari laban jalai kelalu bala jai udah tu lagi um nengah Selangau ke Bintulu um ke Tatau Tatau Bintulu. Tu tadi ari Sibu ke Selangau chukup. Tu taun 2019 bulan sepuluh deka masuk bulan 11. Nyadi ngagai bala kita ke semeda video tu um arap kita semua um jimat meh nengah jalai Pan Borneo ke benung balat sibuk balat jai balat belubang kita semua. So um anything keep safe drive safe. Enti ngantuk ngetu tinduk. Enti kita mabuk anang driba. Ciao.